O te whaatalo whātu I le paia maurunga so tātou tunu I nei vaenga le aso I le ngā maulalo e whaatalo whātu ai Ia wā fo I le sila maimoa ma le whaafonga mai o le malo so tātou tunu I le nei fo I tamai atapu le awina atu I lunga o le tātou wholinga le api Ia o nei o King Faipopo le tamaro ma le inglisi ma le pelepe Ia wā fo I se tātou whaatalo taranoanga E winga ia TUILAEPA ia bole Palemio Samoa, the corrupt prime minister, versus the King Faipopo, the man with the broken English. O le awhaia lea, aso whaamasino, peo na ua tuina atu, umana mai anu tuina atu I lunga. Le aso lusu lima ma le aso luas fuluono le maasina nei o apelila, le ua matalia. A le a matalia el whamasinonga le aso luas fulima ma le aso luas fuluono o le maasina nei. Ia whapia ne lau kalengi ina ia wane ingalo, e whapenara no tau maimoa mai ai e le whamasinonga nei o le a walo te nei le il tau auna ai pea mole tau sile fia o le whamasinonga nei tau ona awai mai le sunga al Palemia me le ingo kule pasailele e te tau ona awai le whamasinonga nei le ala lumanai nei e molo tau sile fia ia ki ai lau foringa api le nā taimi. Ia manisi fo I o media. Ia tarsia ai tuina tu sao atu e media I nei sa moa lea mta upu. Ia mo nei whamasinonga. Ai ole ale ai se polenga ona o lea la atamu whai e tuina live atu tatu whamasinonga lea. Ia msalo o lea ua lo whapena ona sila mai le sunga Palemia kule pasailele. Ki Faipopo wa live again. Ai awani ngalo ina ia utangia mai le tatou linga nei ma tatou whaasalonga nei. Ia wa fo I le nofo mala mai o se tatou tunu. I mea lo tupu I nei vai tau. Ia ma le tele o whaale tonu lo tupu I tonu o se tatou tunu. O le sau whaalongo I le whaatararonga le sunga Palemia le sunga ya kule pasaileli. Ia malana wole o I New Zealand le toina le tamale ino ia kamale o TIUMALU. Le sa whakalanga loa inga lea sa e pole ala so le sa talo I nei la whaatararonga lea. O le meo ke akai le ua ke ea wole koe lai mai la whaatararonga. A le sa whai sa whaalai. Ia le ua lafi kua le pola. Ia no ata le lua whaamatalanga ma lua tararonga TUILAEPA ma TIUMALU. Ia TIUMALU. O malo si ke lo Susu. O vai o ngoela po ka ko lo Susu. Olisi ya o lea, polisi tangata le na te whaonga ina le suafo Yesu Keriso, e lafi e tua ai ngoi. A e sila fia la pe te fia mana o mia ni whamaumaunga TIUMALU, o le ei whamaumaunga. A ka whikau ia inga ile e se whamasingonga e Australia, o hoi King Faipopo is ready for anything. Ka whikau e fo inga, o le whautuanga e toi. A wek son ka alo kere le me makangai, makangai, ngawela po ka ko lo Susu. Susu me lea o Susu me leanga. O lau te whetala noa fo I lai lisi vaenga le na lua tala noa I ua lua tala noa I le fusuanga. Ma na ia tala noa le tangata sa o le maia masuri ka polengi. O le tala noa le tangata ele o le maia. Te rumana tua sa whaise lua tala noa nga au te le isau. Te mitonga leanga, te mikonga leanga nga sau aila o video hoi le pe sa ufako ese mai. Ia o manino asa molo tu whafonga mai le ale tau mamala mai sau sa o ale nguto King Faipopo. O kini whako ese se Palemia pe o wango iai. O ai kianga makamai ai kianga se I kakala mai ai le fonga o seri. Ia le ala nga maua le lei ai le whapea nga sese la unga ioinga le sa whaire. Le kaimi ngana. Sa au whako ese na malo le atunu ma le ia lasi le te atu atunu. Ona. Oni winga fo imani upu fo isa la fo ia I lunga le Facebook o vai atu la tau le la fe ngai ma fe misa I tatu tunu a o le pongai o me uma tatu oficial le tatu palia o ia le fa pongai o me uma ma fu ia na pis o ma fa tinga talinga King Faipopo pe no fa tu mua I am a dog o le mai lelea e o we fa ki ngau kalinga se I papa e fa fo me leanga I kongolo fai ai I punga mai fa fol me moni. I am a dog. I am a God's dog to buck into your ears
to make your ears pain, to bring it out the truth. That's the King Faipopo. I am a dog. Ole, mele sa lua tala noina, ile, mana tua lua tala noa sa lua fa fefe ma sa lua fa tau matau ya tau taimina. Ai, fa pea, ina wo fa pea atu ia le ingo kui laipa. Ole ala lua koe sai mai ya oi au sakaria. Sa Faailoa tala tau fa matau. Mailoa unge. Ya, ola ye umanga eli le pukele konge King Faipopo to. That is threatened. Wa umanga lu fa magaku King Faipopo. That's against the law. Ale fo ila u sau King Faipopo ngai. Lenga u fa longa ku wo karkala ngoina e me ta ufusu anga e fa winga le ile va o umatu ila epa. Fa peo ku ila epa le mo kwa yo kafe ko koye ya unguku I fainga ku epa. Ayo le melenga lokaya. Lenga lokal poekas. Mana ya ma fa msingonga le wa fa ngasol ni ai pe yo winga ye te fa winga ile ta fusu anga akulepa wa ya batua o video email ta fusu anga e salai ma tau wa ilanga o levang o sori ka polengi okay lo we ki ri soria ngi me ka polengi langa o skanga ka ile so wake ki pala ai straightforward si le vo kulepa ma kiuma nga vakule lua fa fefe nga o fa pela lua ku e kule pa maule e sai mai ya o nga koko yo nguku anga koko nga nguku ma kwa ka koko ya nguku a fuilan kiri la pepelo we pero ngia samoa we pero ngia lo wa ku o nga ma kwa ka koko ya nguku o sau ngai samoa ile le malio lo tina o sau le one ticket ko e kafe ko koe foi nga huku kuilepa fa longo le mai apu o karinga kuilepa fa longo le mai apu o karinga ko e kafe ko koe nga huku afu ilanga ke le alengo sau wa uia I lo wa ya te tau mo lo le fefe sesio oe ba sesio o ko o le vana fa atu au fa matalanga ma o folfolanga o ke le fefe ska ka olo ilungo funga ele only God there's only one. Au se upu o le kou mafia ma kou kengi ma kou whamaakaunga kou ke whamakau mai kakangi. It's a wrong person to be threatened. I'm ready to go. I'm ready to die. Leave or dead. I am ready TUILAEPA. So don't waste your breath mai maule air. Langa e re mai maule ko nga kangakangi. Tala whasa mua whakari se ingu wisa au vai ki polo. Tulo. To e faile ta fa mesinonga nei TUILAEPA kai mua. Ko e koko e fo nga nguku, la kere iku e kere isa ka fa mesinonga. Nga e sola e la fi mai oi Israel. Ala ko fa kat. Anga fai o folfolanga e ke la ko e maia. Se I fa ku ko ngol fa mesinonga. Ala wo ngai Samoa. O wa ku fa mesinonga. A e sola I o ingusila kai mua. O ke sau e wa. Ala fai o pepelo fa mai a inga le ia uma. Kaimi. Ko e fail fa msingonga e sola Israel ko e kafe ko koe foi ngu e mala mai me ka kafe ko koe ngu ko e kafe ko koe nga ngu ko e fail fa msingonga e kere sa wa ko e koko e foi nga ngu le ala o fa msingonga le ke kaunga e suma ye e o mai e ka kaulanga e sa le fa msingonga le sei mai mo Samoa se I koko e foi nga ngu o manga e fai mai o lakuma ba ko mo ni ma o le whamisingonga le whai ngai TUILAEPA. E le maso upole. Langa e sa o ale mele o kaukala. E sa. A ngai pi ke ka alo funga le pe ka alo whaaporkiki mai. E ser ka alo nga whaaporkiki, e ser ka alo ngal memoni. E kere mwhainga e kau whawhea pe ke whaasuka inga. Pe o e whai mai lua kalangonga malau ka mau kiuma. O a ule iei le unga le whamisingonga. Lale unga lau kala. Plead guilty? O ile ai. E kere whasuka uri TUILAEPA. E ese kangaka. I ain't plead guilty. What for? I am right, you wrong. You are now above the law. Wa e mamala mai menga o le ua sila Samoa. Ua pule au o I yolo kangaka Samoa I au kula fongo. Ua pule o ua e mawalunga le kula fongo. Wa le koe pule le kula fongo. E le kangaka. Maoe. Au e pule le kula fongo. O le sianga sala ke le alanga. Le ke anga sala I kongo Samoa malumo le kua.
Le ala wa fai mai ba kungi o moli mau, le o saungi. Ma ye mau kingo Samoa, ngo sau le one way ticket. TUILAEPA, ngo sau i le one way ticket. Ngo foi fika nge o el mafu anga le menga. You gotta figure it out. There must be a reason. I came with one way ticket. O le ala wo nge, nge ke wa fa pe o ko fi alu Australia. Of course e lo ko uruma la fanga. A o ma fail makuma venga. O le me fi lo ko. Ma oli lo nga ngama lo mafaufauga. O le wo ko ngol ele. O le ele e pule ai King Faipopo ma Samoa ako. O mātou le pule. Ko kele pule i mako whangu mako i ele. A o le fo i la o ngei. A o le ake solo ma e pelo ma e whaasuka inga whai ai mafaufauga ka ngaka iau pe pelo i e whai. Le la o saungi anyway o saungi ko le pa. A o la o kala le ake oi. Ie e saungi fo i la. You are killing my people. We fasio kia o kanga. Lela u fai ki oe mafuanga lengo u faanganga upunga. You are killing my people and you also kill many people before. Ia e sauma mai se li poki maukuku ma se li poki ako koa. Ile kuper sungami. Ia e sauma mai se li poki ako koa. O olo ka ngaka inga fioki. Leo e ka alo hai. O feo ye kuper sungami. Ngau kama i mea la o ka kongi e kia ki oe. Ie sao ngungi mai ai. A ke lea me la o tu ingai oe. Koe wha koko i maunguku. Ia e sauma mai se li poki ako koa i kuper mangu Samoa. Ma oi e le kungu. O kuper le kungu. Wa e ngawia. O le winga ngala ukala. You're killing the people. You're killing my people. O le si vaenga i e sauma oe. Ia e sauma sau kalma oki ma oki. Li poki mauku. I lau fasi o kinga o kangaka Samoa. Wale ngaka i kangaka le kaimi ngei. Ma ancestor ngala ko kauar kaua. Ma maali liuma malingi ko komasa. Inga ia pui ele o Samoa. Ala o mele wefai. Wa e ka le peinga ku la fongo whaavai. I whangua whaleang nu. Ia e sauma mai sau kala mauku le merenga. Ke le isi vaenga o le kaua kua. A ngai me e kongi ku ia ki oe. Ia e sau ngai la. Langa ere kaimi e ke kua i luma. A o kilo. You are killing the people. You not only kill the ancestors, and you are killing this generation and the unborn generation. You are killing it. Right now, you are still killing it because of your unconstitutional law. Samoa, ia malama mai. Kulo lava, Samoa. I say ko ingu lava ki polo. O wao kula fongo lea. Lela avea ma awala la koe feika nga i ai ma fe nga i ainga la koe feka wa i ainga. I la koe lele. Onga o lau kula fongo lea la tiro a. Wa fe mrevat. O i la au mai ai le feika nga i marfasio kangaka. Who kill it? TUILAEPA. And your parliaments. HRPP. I told you before. You are killing the people. O lesi mea e ke sau e ke au mai e luma i o luma. Ma luma o Samoa. Ia au maia le li poki o le suenga o le oki o lo anko luanga lau. Le kusi lenga e kusia. Ia au maia. Vai o le si vaenga le ke le ka uai o lo fasio ngaka TUILAEPA. Because ele ngaka o le palemia. Ai koe minska fo o leo. O le ama wai minska e leo. Ele se palemia le lange e ke palemia. Ai koe minska. A fo ile we oso e minska leo e ke lafi e fo i kua. E ke lafi e kua. E nga ia pui ai lo wa mio popi o le fai malo fasio kangaka. Bring it a report and an investigation to investigate that. Yeah, TUILAEPA. I came with one-way ticket. No. I'm here to stay. And I'm here to fight you until everything is getting done. Haha. Wa mawa leka news. Ye au meia kokoa maseri poki mangingo meia. Because why TUILAEPA? My uncle Wangalau was murdered in the parliament of the HRPP. Who I point my finger to? You, because you are the prime minister. Let's investigate it. Who wrote that? Kele yo menga ke pepelo mai.
Fai mai o le pangkang kusia. Let's investigate. Era ia se me o fai se su ngau ia me. Pe ngau fai aku. Au ai kala ngol fusu anga. Me ka o le fusu. Langa ele o se ngaka e ke lo fusu. Nga le paula o fusu ke fusu mai ai. Me o le polo kiki solo. E me ko le pepelo. Ma mlama ku lepa. Awai foi fie fusu ya ke oi. Awa afa pe ngai lai la ka kangolo me ko le fusu pa ilima lo. La kala ya oi ku lepa. O ke le fie fusu ya ke oi. O ke le fie fusu ya ke oi. O ke le fie fusu ya ke oi. Blanga longo winga ade kala mangingo. Samo o sila fa fonga samo. A ola la va pela ka pa ilima. Ola le me la o ye. Me o ve pia ke o kala ngo mai le fusu anga langa e le o ska ka ke ro fusu il fusu anga ke fai mai ye. A fusu anga ke fai mai ye wo ma malama fusu anga ke fai mai ye. Mo fusu anga pe pelo fa suka. Kau fa balea ngaoi fa suka ngaka. O vai mai o alo ya kala ku lepa. It's the same man. Mea ke no ke kaunga e fika ngero mafaufau. Pole ale wingo ngeme. Na fu ile me lenga falala lingiu. Kaunga e mala malama le. E sola le amio le ngai ai kuri loinga. Sola le amio le ngai kuri loinga. Kulepa. I am here to die. If you think that the only way to stop me is to kill me, well, guess what? If that is happened, the case is finished. Anything's happened to me, my kids, my family, my SSIG members, the case is done. It's finished. Who murdered them? That's it. Let's bring in the United Nations in. We're going to investigate it. Right, TUILAEPA? Straight up. Straight up. Aua e ke whaia se mea e koe whekau wa iei ka ngaka o lo ua kungu. Wangai pauanga lau mere ke whai. O lo whawe vesi a inga. Mai le kula fongo maka ngā mara kula fongo ngā oi mara whasio ka ngaka. La koe ve vesi a inga. Immigration. Minister of Immigration. Minister of Immigration. O iloa mai sa moa fa mole. O TUILAEPA fo ile minister immigration. Minister immigration ko minister leo. So you wonder why leo ka ofie e TUILAEPA la passport. Wonder why. Kusa ole mele we TUILAEPA ua le koe pule ele koe ngar kula fongo. Wa pule TUILAEPA iola ma ia ka kau aka ngaka sa moa umai ko sa moa. Maka sa mo o le longi ako le ala wo fai e mi ska o immigration ko mi ska o le so ma fuanga la le wo foi ma fila passport, but what case? There was no case. TUILAEPA ba vai le mene ke fai e kire o mama la mai la mene ke fai. Can you see how God's work his mysterious way that man cannot understand? Your thought is not God's way. Thoughts, your way is not God's way. And I love this case. I am so glad and so happy in this case. Langa what happened me yung kalango mayay. It's happened. Look at me. You already locked me. But I want you to take me to jail too. I want you to take me there. When that days happen, Samoa will be changed. When something happened to King Faipopo's life, Samoa it will be changed for good. And that's where you going, TUILAEPA. Ima kuala umiki deng ufa makala ku yake. Wako sila mfafunga maila Samoa ile mea sese man mea nga oi man mea pepelo le fai TUILAEPA ia ka ko kaimi ngai. Tu la mai Samoa fa mo. O oi ole publi. O oi ole publi. Elo TUILAEPA malanga vaenga le fai mea valea ngi mea nga oi me fastoka ngai. E fastoki ko walo mafa ngau oi le lumana. O la wa ya tau o oi ole publi Samoa. O oi ole pule. Ai wole mai ale mele ole kupe le nga fa alaka ye yuka ye sukebiso. Ma wole ko ke fa se nga yo ko loko mo mafaufau. A o fele la fa mongi. Fele la fa mongi.
o lo kofi mai le kua o lo ainga malau whangau ma le kungu o feo i le kofi mo kaunga whaangaka sainga o le la sau sainga le la sau le vaku sa o le sainga i le aso mua yu lai ai sa mo sila le la sau va ale ai makwale ai men ka ko security o lo nga lai e mai a sainga ngai po angi me la mai sainga fa sa nga mai ku ngot ka ko e fa nga le aso le ia a foi o ye pule le malai vale pule sainga le malai vale pa venga pule ka ko pa fa yo le mo kwai fa lo ai ka la fu le nga o ye le wori le la mai sainga le aso mo o yu lai e lenga ko security wa ko va ai sa mo le mala le anga i mai kongol ka ko aku fa mo le ngi fa se inga o ko e upu swa mali me mo ngaka e fa ole ngi ai o ngona mo ma fau ma le kupe le ko ke ma ko kupe nga fa laka ye ke mongi sa kangi yesu ke biso wa yesu ba fa laka kupe ke ofo ya ke oi ala nga ye lo kuspa ye kongolo ma ka mo lawa ala nga fo i kapua i le a o sa fo i pese ma aleluia ai le o faia le me kongu mal me kusai mal fa vai o ka ko e fa vai e ka ko i le kua fa vai le kua ka ko ma lama mai se ua ku pele lo loko le o ngoi sa moa e faia la mi kongu ma se fa sa nga i ka nga kai ngoi aku e pasa i le malanga i cha pipi I am not fear of any human being on earth. You must believe me. I am right here. And I came with one-way ticket. That must be telling you something. It's all part of the plan. TUILAEPA. Leo quero fiero euskari. E misi le kingo malangonga le mafukanga male ainga. Aolo faku mo loko mo nganga mo mafaufauga. E mafanga ilu mo le ilanga le mafusokai. Ile nganga. Fika nge mafuafua ngi au wala ngai ke sa ngungi mai ai. Or kaua ngai. Ele fa le kingo. Or kaua ngai e fa le nganga. O le angi me ke faia il kangaka ngai. E fa le nganga le kaua ngai. Fa le kaua ngai. Ele le fika le malo sur kangaka. Ale nganga le what. That's what I like. No matter what you're trying to do to me and my people, God is living. E rewa ke iawa e oso koe kaloke mai kuspa ia ma e whai kau mai kuspa ia yo mako i ruma. A whenga i kuspa ia i la aso kere e whai kau mas kuspa i se vai e rope pelo. Whao ngale sua fole koe ke lafi mai ai. Kou ke fulu i ma moe a o luko whi ai o kou. Me whenga leo ke le isi ke lo whi whi au. No, it's a straightforward words. It's the word of God. Ko ke leo kangaka i o oe whi whi au. Ma wha polonga kangaka leo maolonga. E le i whiwhiri e le kua. Straight up. Feo ye. A le la pa usa mo i mala. Le la ki ko sa mo i mala. I le ko yengi se upo wha malamloi. O ngā wako si la fia mo ko wiloa. O le la ki ko sa mo i mala. A o le aingo fua ia. E make wha ko pele inga luenga. Samoa. Kula i mai. A whai o le tangata o le tua. Kula i mai. A whai e kei lolo kofi malo wala winga. Kula i mai. O le ele nei. O le tato visota inga ma le tua. O le ele nga whau mai oe. E ke koe fo i le ele. O le tato visota inga lea. Samoa. Ma le tua le tato whabai. O le ele. O le whanua. O whanua. O oe o le pule nga ku mai ele tua e. O le pule. Ma le a ia te tau. A ele o le malo lea. O le malo lea. Ele o se malo Samoa. O le malo sainga. O kula fongo ma winga ye fa le fa nga yo ye le malo ngai. Ele o se malo ele o se ku maanga fa le ngu maanga fa Samoa. Ka ko. O le va Faailoa. O le ava whakawhaka. O le whaaloalo. Ku maanga yo ka ko wa ngu. Awangi. Le o upu sua malie ma upu fa ole ole. Wa pelo ngi ai lo kangaka. Mo la ngonga ile soi fange. Wanga le pawale o mea wari e fai. E laka lo le paloka. Fafanga lo ia makwa ikele o ikupe. Ke ia le o fai le awala. Le awala le ama sofa. Le a pepe pai pai ni le kele o ainga.
Ai sau foi le vai ele ma. Ma le kele o me ka un fa lenga kongo. Ka ro fai fa nga wiki le sa e o so le kaulanga e ku le se le meno le o le fanguingu ma le ko ke si le fia. Ele ia se fai ai ma so manga ko kuile epa e fa le inga fa ngau o ka ko ku. Ele ai ma se mea. Ele ai ma se mea. Elo ia se manga ko kuile epa e fa le lenga, fa le leia. Le lu manga i o ka ko fa ngau ma ainga sa mo. Le se mea, ngale pa wale mea kuile epa le fai o ngia ma pelo ngia o ko. Money to develop Samoa. Fa fe o nga kinga sa mo kupe. We don't need money. All we need is a land. That's it. Ele educating of ka malo ka ko fa nga inga ia ola. Ia I loa nga lu ele. Ma fai business. Ma ave exports. There are so many things that we can talk about it. There are so many things. Al pa wala mele ku lepe. E lo kuleanga. Manga nga o ia mang ka manga o. E mau kupe. Fia me nga omi. What happened to kama sese? What happened to kama sese? Fia me Naomi. That man is always in my heart. Fia me Naomi. What happened to kama sese? And our ancestor who died for this land, they're always in my heart, in my spirit, in my mind. They alive, they living in me every day. What's happening, Naomi? You hate me because I'm calling you out? Your families hate me because I'm calling you out? TUILAEPA, you hate me because I'm calling you out. Oscar, ask your father, what is he doing? You know it will affect your life of what is he doing? Is he a loving dad or is it just a horrible, dirty, disgusting father? Are you angry at me because I'm calling you guys out about the truth? The truth is hurt, right? Ya lela ko sila mai lisi vai ngale. O TUILAEPA sai lele ilunga. Le piko ilunga. O nga so ai le malanga CEO, finance CEO, o longa kari. So ai malanga editor. Oye ke gakale. Langa son-in-law. Ole boss, big boss of TUILAEPA. This is the man who own you, own the land, own the country. Don't tell me, TUILAEPA, I'm wrong. I am right and you're wrong. Your finance CEO is your son. Your editor is your son-in-law. Ole mikir ka malo le TUILAEPA, Samoa. Ole mikir ka malo le ia ngai pulea e ia le kungu ako Samoa. Ola nga miki nga le ia. Inga ia pulea ia le kungu ako ma ifo ku Samoa ya nga ia malang fanga umolong ainga. Inga ia ko kukuri aku ka ngaka ia fefe ka ngaka awa e sasilo sa ukala malawe. E sasilo le isa ungaluenga. Ke sasilo ia wa ele me kupu ya ke. Ko ke man ko ka malo ya Saddam Hussein. Ole miki nga ka malo le TUILAEPA le fainge. A uma utata wa uma ko marka ko video. Al me silim fafkai na o kele ka ko me nga oso. E minska ole TUILAEPA ko minska ole immigration. Ole pule au le TUILAEPA. Longa kari o CEO o finance CEOs o longa kari Oscar. Malanga son-in-law le ole auditors. Yes, Samoa. O afeka ko ki kula I mai ai maala mai. This country, this government is full of corrupt. Ai kalo sia Samoa e kele o alu fo ima o ile o a mio fa pio o mal corrupt le. O ko mal malama o sila mai fo fongo le ku yo ko menga fai. A o le e ka mo e solo ngai ka maiki fe ka mo e solo ngai ka maiki e ngoa ma se mala malama le mele kupu. A o ko o le lulu sai ko ke lulu inga mangui a fanga ui pa vai le ang sala kere la le kupu
langa wo to magaku fa o ko nga o ko I kaimi ngai singa se lengi fa ka wai se fangu mumu le taula mumu le avo la wo promote pa mai taula la ko ka mo mai singa fa se lengi right whatever I don't need money ko fa magingo le tato atuno o le ko fan mi King Faipopo ele filfilia King Faipopo malong ko lua malang fa ngau yang fu mamla mai la ko kele kangaka ke mongi e kau fa se mar kau fa leanga maloko leanga mai au kele ilai le la fa mamla ko ele se menga filfilia King Faipopo maloko luma la fa ngau le ko fan mi nga filfilia kangaka o alo fa mongi mai ya King Faipopo malanga ainga menga ka oe o kangaka ole ku ma fa ngau le tua o le alo fa moni awala ko kelo ko leanga i fu o ko wi ai a fai foi ko ke firma nga o kuper ko fan mi de la fo mai ia fai bai sa ko singa selengi mongo ko selengi ko singa me la kanga wa ngai fo ia ke fai kupe mai lo ko lenga mai kupe o lo la fo mai fa nga ole ku I lo wa inga au kere if sitting here as selengi okay all right no this fight listen very carefully my people this fight even if I stand alone I will still fight Samia ringa fai la kwale. Langa ole soi fu ole kua. I have so much faith and believes. Ole vala uinga le ale. O tangata fa valea nei. E ka o King Faipopo. Po ngisi pule ka wait pule. Even if I stand alone. Even if God is not with me, I still believe in God. This fight is not physical, it's spiritual. Ya, pulepa, koe wha mga kuaku, awa kalangua I mai le fusu, a kalangua mai se mere le e ka kuaku, a kalangua mai upole oki, a kalangua upole ola. Ya, Samoa, hala mai, ma wha alau iloa ko ka COVID le se I wha afafonga ma se I wha alongolongo fo I tatou whanau, le o mea mongia le wha yaku ngi lango le, yei evidence I ngai, le maukuku evidence I ngai. TUILAEPA. My uncle Luangalau got murdered in the HRPP parliament. Don't ask me for some witness. I work if you make money out. No. You come and get all those things clear. Why o sila miole la lolangi a ko Samoa. I sau fa mal kalanga. Ma sau fa mal manga o le melea. Wa ola wanga sala ki le o lo e fai I luma o le pule o le akungu o Samoa. O le akungu e pule I le akungu ngi. Ya, o le ngala wa o kalanga ako. Awa ke langa ma. Langa ai o le aka TIUMALU. Se vai ngawa e la po ai meleanga. O fe feke lo susu meleanga. Se susu mele susu mai susu le povi. E le le povi o le povi nga mai le kua. E le longa susu e healthy. Susu o le susu nga. A o ke susu I meleanga e sau meliska ngaka. A susu o liska ngaka. O la meanga la mainga. Se fa nga le kofinga e ko le kopa fa o sawa. E ke ku la I le afiong pa I le kua. I le fa maungi. E o ke ka alo mer kalonga e menga ka mai o lisi por feka pelo. Fulfuli mamoa e luku fe ai kong. Ai sa na ngai lo I ngaluenga. Alua nga e lo ngaluenga. Ya. Ka ko wi e le aua le HRPP makulepa ola kala mulmulinga ke o ko. Ia o ko fe susui le susu e mai povi lango le povi nga fai le kua. Mamlama. Ia o ko susu le susu nga. E le ola le lei ai. E ola le lei ya. Ai wangi susu riska ngaka. Langa ka mainga, bole ise ku ko ngolo wola. Langa ke susu riska ngaka. O kilo male mea. Le angalo mafaufau, le angalo loko, le angalo wolanga, o me fu e sau ko ngolo fonga. E fale ko nguma me uma. O me fu e ke faia, e fale ko nguma me uma. Ai savaria, ke awe pau. Ya langa le wele o ila ukulele. Ai se mangu sei, ko ngia kusinga ko pese. Ya se isa so ko ka ko pese. Ai fa kali mai kuro se ingula u vai ki polo. TUILAEPA. Ia e sau la so ka fam siunga la so luas fulu lima la so luas fulu ono masina nek. Awang ele sau
Wa e kele sa lo fo ia koko lo nga mo nguku le foi la wo sa ungi makwa yo kango fa fe makwa fa koko ala nguku la so le why I speak like this because I've got no fear o gisi fo yo le va nga akulepa o kaile ango male ma fau vai upu fa vai se va ka ko vai upu la fo mai ka nge ka ingoe bla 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 fa me ka kala mai le upu le tu se vai o e su e le ku fiang pa le ku ko ma lama le wingo le ku ma wingo au le kong ku spa e yo upu ku sa o a se va nga ka vai ngo fom fa liu se ma fa lai upu ku le pale nga la fo le ku o ko mai le Faailoa ma fa le ia se vai le ala ko mai ka pungi le me le anga ko ku marko marko kai ka a fa feanga upu ia kala fo mele ku me ka mai bo pule ku le e pa ia sa mo a ko ile ola ka ngaka molunga ma fau a ko molunga so se mea bo pule ku le pa sa mo ala mai se au ka ko video ia ai fui la ko ka ko fai ka ko le ka ko share fui share e fui mo vai a kulisa vai nga ye pe e ngale fa kala maria mai shenga ia ko fai fo ia share. God's spark on the top. Bless. God's spark is always on top. Go with God. Bless. I follow on my ukaringa kulip. God is always number one. Bless Samoa. Bless my people. Bless my Samoan people. Bless my country. If TUILAEPA can't bless you, I bless you. Bless. Bless God, bless everyone. Any situation you're going through, mentally problem, issues, struggling with your mentally, emotionally, physically, financially, or whatever kind of problems you're going through in your life, may God heal you and bless you with His blessing. Quero família pulekua. A mãe que o avenga. A abaku ya oela amo. A wai mama ia. Amen.